trabajo que hemos hecho, todo el trabajo que hemos hecho, lo tiramos por no defender, por no correr, por no rebotear, por no bloquear. No hablamos con los árbitros. Juga a bàsquet, deixa els àrbits. Preocupa't de fer bé la teva feina. Tiene cojones. Tiene cojones. Os dejáis la puta vida defendiendo aquí 5 para 5 para que un tiro tire de 8 metros. Venga, un tío, os la saque. How many times have I seen contract? Defienda a Cuelle, Tomeu, que no meta una más. Pau, un minut més. ¿Sí? Podeu, un minut més, per ara. Albert, bon treball. Less dry ball when we play the pick and roll. Less dry ball. And dribbling is very dirty play. One is left. What's the goal? Miss. 30 seconds left. Pots encertar o no? Joan, mira. Pots encertar o no? Va ser tu. Vinga, va. Faltas, ¿qué las haremos? Entrenando. 3 fouls. That's why it's called weak hand. Because he's gonna pass the ball. 2 meetings, pre-meeting, timeout is not enough for you. It's not enough for you. Fabián, si llegas hasta aquí, esto es un kick. Déjate de pases y pollas. Tírala. Estás solo debajo del aro. Has metido 3 bandejas. No me jodas. Why we stop playing? They play more aggressive, yes, okay. I know, I told you. Why we stop playing? Guys, we gotta learn the play, yes? We gotta learn the fucking plays. Vamos, hay que volver a entrar en partido, pero 44, tío. Vivimos de nuestro ataque y tiramos todo en nuestra defensa. They play in defense. How many easy points? How many easy